Juzgas un libro por su portada. Él estaba acostumbrado a que todos huyeran de él. Se sentía indigno de ser amado, hasta que la vio a ella, pequeña, frágil y ciega ante los prejuicios del mundo. Él la protegió en las sombras, rugía a los coches para que frenaran, siendo el escudo que ella no sabía que tenía. Tenía miedo de tocarla, miedo de que sintiera sus cicatrices y corriera como los demás. Pero cuando sus dedos rozaron su piel, ocurrió el milagro. Ella no sintió miedo, sintió seguridad. La verdadera belleza solo se ve con el corazón.